России Дагестан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 104,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалав Рабадан БяхӀяммадов, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи ноябрьла 23-ибил, хамис бархӀи саби. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. Республикала бекӀ Сергей Меликов дагъистанлантачи дугьаизур. ХӀурматла дагъистанланти, ноябрьла 29-личиб хӀушала суалтас жаваб дедлугас прямой эфирлизиб. Илкьяйдали хӀушаб кункси тяхӀярличил дугьадизес дирудая порталлизирад voprosmelikov.ru, Telegram-ботлизирад «Вопрос Меликов бот», ВКонтактелизибси дила страницаличи 7 87 22 94 91, иш номерличира зянгдяхъили. Илди суалти цахӀнадирхънила тяхӀяр-кьяйда дурадуркӀу Дагъиста Республикала ЦУР-ли. Илала дурабад имцӀалтигъунти суалти къячдиркули сари школаби сагадирнила ва тӀашдалтнила, больницаби ва гьундури ункъдирнила, халкьла мер-муса къулайдирнила ва цархӀилтира. Муниципалитетунази архӀни дурадуркӀухӀели, илабти халкьличил гьунивиулра. Амма лебтачил гъайухъес хӀушани иргъуливан бажардииркули ахӀенра. Ил багьандан илгъуна тяхӀяр-кьяйдала бархбас наб дебали гӀягӀнибиркур. Республикала премьер-министрли МяхӀячкъалализир сагали гьаргдирути поликлиникаби ахтардидариб. Илди объектуни «Модернизация первичного звена здравоохранения Республики Дагестан» бикӀуси пачалихъла программа хӀясибли тӀашдатурти сари. Дагъиста Республикала правительствола председатель ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовли Ленинкент посёлоклизибси ва Сепараторный биштӀаси районнизибси ца яргализиб 250 башни дурадеркӀес вируси сагаси поликлиника ахтардибариб. Поликлиникала тӀашдалтнила хӀянчи ахирличи дикили сари ва илала алавти мер-муса гьанна къулайдирули сари. Дагъиста Республикала правительствола председатель ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовли къуллукъуначи кабалтнила ва убайснила хӀукмуби дурадеркӀиб. ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовли ишдигъунти хӀукмуби къулбасдариб. Набиев Раджаб Ибрагьимович Дагъиста Республикала энергетикала ва тарифунала шайчивси министрла заместительла къуллукъуначи катур. Илкьяйдали къуллукъуначивад акьуватур Дагъиста Республикала гьундурала хозяйствола ва транспортла шайчивси министрла заместитель МяхӀяммадов Ильяс МяхӀяммадмурадович. Дагъистаннизир биштӀати лебти хъалибаргунас декӀардарибти арц дедлугнила тяхӀяр-кьяйдализир кьанбиъни агара. Илкьяйдали иличила багьахъур Дагъистанна социальный фондла отделениела управляющийла къуллукъуни дузахъуси МяхӀяммад ГӀисаевли. Иличила багьахъурсири илини регионла премьер-министр ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовличил гьуниваибхӀели. Гьунибаънила дазурбазир илдани дагъистанлантас социальный кумек дурабуркӀухӀели алкӀути суалти хӀердариб. Ил тяхӀярли декӀарли хӀербариб камти алапаби кайсути хъалибаргуназибти 17 дус хӀебиубти дурхӀнас декӀардирути арцла суалра. Илкьяйдали республикализир арц дедлугни кабизахъурси график ва одно окнола тяхӀяр-кьяйдализир дурадуркӀули сари. МяхӀячкъалала 37-ибил школалис Россияла Федерацияла игит МяхӀяммад НурбяхӀяндовла у бедиб. Илкьяйдали МяхӀячкъалала 37-ибил гимназиялизир игит МяхӀяммад НурбяхӀяндович НурбяхӀяндовла у бедлугнила тяхӀяр-кьяйда детерхур. Илгъуна балбуцлизир бутӀакьяндеш дариб правительствола председательла заместитель Муслим Тиляковли, игитла дудеш, Госдумала депутат НурбяхӀянд НурбяхӀяндовли ва цархӀилти гӀяхӀлани. Дявила хасси балбуцлизир бутӀакьяндеш дирути дагъистанлан полковник Хирасул МяхӀяммад МяхӀяммадовлис Гъабзадешла орден бедиб. Ил орден бедиб госпитальлизиб. Дявила офицер ила ваахъибсири сай декӀли вяхъили гӀергъи. Пикри бяхӀчиаэс гӀягӀнибиркур. Хирасул МяхӀяммад МяхӀяммадовла ил кӀиибил Гъабзадешла орден саби. Халати алапаби кайсути регионти-ургаб Дагъиста Республика аутсайдертала къяяназиб саби. РИА Новостибани дурадеркӀибти хӀялумцӀлаби хӀясибли, ца базла бухӀнар 100 000 къуруш арцла алапаби кайсути хӀянчизарти-ургаб Дагъистанна 2,3 процентла бутӀа саби. Ил тяхӀярли Россияла Федерацияла регионти-ургаб ил 83-ибил мер саби. Илкьяйдали лидерти детаурли сари Чукотка, 56,6 процент, Ямало-Ненецкий автономный округ, 62,6 процент, Магаданская область, 27,6%. Ил тяхӀярли аутсайдертала лугӀилизир сари Калмыкия, 1,8%, Ингушетия, 2,1%, Кабардино-Балкарияла Республика, 2,1%, Дагъистан, 2,3%, Чечентала Республика, 2,3%. Гьанна биалли районтазирадти баахъниби гьаладирхьулра. Ахъушала районнизир 15 километрла бухъяндешличилси Ахъуша-Бутри машинала гьуни сагабирнила хӀянчи дурадуркӀули сари. ИшбархӀилис ХӀинтӀа-Бутри гьуни сагабирули саби. Дахадаевла районнизиб арагӀебли дунъяличибра машгьурси Кубачила художестволашалси комбинатли сунела бузери гьачамлис даимбирули саби. Ил тяхӀярли Дагъиста Республикала багьудила ва гӀилмула шайчивси министр ЯхӀъя Бучаевли мургьи-арцла устадешличи руркъуси класс гьаргбарибсири. Къараевла уличилси Кубачила шила школала бучӀантани гӀяхӀлас чула хӀянчурби гьаладихьибтири ва декӀарти шалуби хӀясибли устадешла дурсрира кадихьиб. Илкьяйдали Дахадаевла районна Кьункьила шилизир Уллучай хӀеркӀла дубани дебадирути секӀулти лушули сари, шин чедихӀедерхахъес ва асурти хӀедиахъес багьандан. Лавашала районна Къуппала шилизиб тамай сагабарибси культурала юрт бузесаиб. Ил ибхьнила балбуцлизир Дагъиста Республикала культурала министр Зарема Бутаевани ва Лавашала районна бекӀ Мухтар ХалмяхӀяммадовли бутӀакьяндеш дариб. Лавашала дурхӀнала искусствобала школали «Шаг вперёд 2023» бикӀуси лебил Россияла делхъла искусствола конкурсличиб кӀиибил мер буциб. Конкурс Нальчиклизиб бетерхурсири. Хайдакьла някьиш дирути устани МяхӀячкъалала правола, экономикала ва дизайнла техникумла студентунас устадешла дарс кабихьиб. Илкьяйдали 166 хайдакьланни «Донорство» бикӀуси балбуцлизирра бутӀакьяндеш дариб. Гьанна биалли спортличила багьахъниби. МяхӀячкъалала «Динамо» клубла президент ХӀяжи ХӀяжиевли, футболла командала бекӀливиубсигъуна тренер Кьурбан Бердиевли, «Динамо» клубла исполнительный директор Аким Арзумановли Лавашала районнизи бузерила архӀя дураберкӀиб. ГӀяхӀли Лавашала ЧебяхӀдешла анхълизибси футболла биштӀаси майдайчи бякьун. КӀинайс районна спортла школабала директортачил ва тренертачил гьунибаиб. Гьунибаъниличир районнизиб футбол гьалабяхӀ башахънила масъулти хӀердариб. Гьанна биалли нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Россияла Федерацияла Президент Владимир Путинни челябкьуси 2027-ибил дус хъалибаргла дусли багьахъур. Илгъуна багьахъни дураберкӀиб Президентли къулбасбарибси хӀукму хӀясибли. Ил тяхӀярли, хӀукму хӀясибли, оргкомитет алкӀахъули саби ва илала председатель ретарар Россияла Федерацияла Правительствола Председательла заместитель Татьяна Голикова. Хъалибаргла дусла духӀнар декӀарти далдуцунира дурадуркӀути сари. Россиялизиб гьалахили кабиркуси пенсияла кьадар 79,6 къуруш арцличи абиркур. Илкьяйдали ил касес багьандан гӀергъити тӀалабуни лер. Мурул адамтас бузерила заманала гӀеркъадеш 25 дус, хьунул адамтас 20 дус биэс гӀягӀниси саби, эгер предприятие агарбиубли яра къуллукъуначивад увкасили виалли. ЦархӀил балбиркуси санигӀят баргес хӀерни. Гьанна биалли илгъуна пенсияла ургабси кьадар 78 000 къуруш арцла саби. 2026-ибил дусличиб илала кьадар 61 600 къуруш арцличи абиркур. Ил тяхӀярли балахъули саби Социальный фондла проектла бюджетлизибад. ГӀулухъабас ургабси алапала кьадар 53 000 къуруш арцла гьалабиркули саби. Илдачи тӀалаб дусла бухӀнаб хӀябра байхънали имцӀабиубли саби. Ил тяхӀярли жагьтас бегӀлара халати алапаби гьаладиркули сари. Машинтала сегментлизир 92 000 къуруш арцла. Транспортлизир ва логистикализир 76 000 къуруш арцла. IT-ла шалубазир 85 къуруш арцла. Илала дурабад жагьтас хӀянчурби гьаладиркули сари вачар-чакарла шалубазир. Илаб ургабси алапа 40 000 къуруш арцла саби. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи.